yakni ar-rahim ini ketika dicipta meminta syarat. Walaupun pada hakikatnya tiada sesiapa berhak untuk meletakkan syarat kepada Allah karena Allah Tuhan. Tetapi komunikasi ar-rahim dengan Allah pada hakikatnya ingin menyampaikan message kepada manusia. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'du. نوينا التعلم والتعليم والتذكر والتذكير النفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة نبيه والدلالة إلى الخير والدعاء إلى الهدى ابتغاء مرضات الله وقربه وثوابه آمين اللهم آمين. Ini ada kertas yang mungkin ditujukan kepada Ustaz Muhadir mungkin. Muka surat berapa? 140. Muka surat 140, hubungi silaturrahim. Al-Imam Abdullah bin Al-Haddad dalam kitabnya Risalatul Mu'awanah atau Petunjuk Tariqah ke Jalan Akhirat mengatakan, hendaklah Anda menghubung silaturrahim, yakni pertalian kerabat yang terdekat demi terdekat, berbuat kebajikan terhadap jiran tetangga dan atau yang terdekat pintunya kemudian yang terdekat. Allah Subhanahu wa taala telah berfirman, a'udzu billahi minasyaitonir rajim, wa'budullaha wa la tusyriku bihi syai'an wa bil walidaini ihsana وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار الجنب. Sembahlah kamu kepada Allah dan jangan menyekutukan Dia dengan sesuatu yang lain. Dan terhadap kedua ibu bapa hendaklah kamu berbuat kebajikan, kemudian kepada kaum kerabat, anak-anak yatim, para fakir miskin, jiran tetangga yang terdekat, dan teman dalam pelayaran. Allah Ta'ala telah memerintahkan supaya kita berbuat baik kepada kaum kerabat dalam banyak tempat pada kitabnya yang mulia, yaitu Al-Quran. Berkata Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, as-sadaqatu 'alal qarabati sadaqatun wasilah. Sedekah kepada kaum kerabat termasuk sedekah dan perhubungan tali kerabat. Bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man kan yu'min billahi wal yawmil akhir falyasil rahimah." Barang siapa beriman kepada Allah dan hari akhirat, hendaklah dia memperhubung silaturrahim. Dalam hadis qudsi, Allah Subhanahu wa taala berfirman dan menciptakan ar-rahim. Maksud menciptakan rahim bukan rahim manusia atau rahim perempuan, akan tetapi mencipta pertalian hubungan tali silaturrahim yang dengannya seseorang menjadi kerabat, family, bersaudara, dan seterusnya. Ar-Rahim ini ketika dicipta oleh Allah Subhanahu wa taala, walaupun ianya bukan ada yakni di sini ada communicate antara Allah dengan Ar-Rahim. Komunikasi antara Allah dengan Rahim ditafsirkan oleh para ulama. Sesungguhnya yang diajak berbicara oleh Allah itu siapa? Yang namanya silaturrahim, kita adik-beradik atau cousin dan mak saudara, pak saudara. Ini kan karena adanya pertalian darah antara satu dengan yang lain. Bukan ada bentuk wujud fisikal untuk bercakap. Tetapi di sini Allah Subhanahu wa taala ingin memberikan
gambaran untuk mendekatkan kepada pemahaman. Hubungan silaturahim ini digambarkan oleh Allah ada wujud tertentu supaya kita mengambil iktibar. Hubungan silaturahim dibentukkan wujud tertentu oleh Allah Subhanahu wa taala ketika awal mula dicipta. Ini hadis sahih. Kemudian ar-rahim ini ketika dicipta oleh Allah Subhanahu wa taala, ar-rahim enggan turun. Yani enggan turun ke bumi. Enggan, maksudnya enggan di sini yakni ingin menuntut sesuatu dari Allah yang menciptakan ar-rahim, supaya ketika diturunkan di atas muka bumi yang dengan ar-rahim manusia akan terjalin hubungan tali silaturahim. Dalam hal ini ar-rahim sudah jalankan tugas dan amanahnya. Ketika dicipta oleh Allah, ar-rahim bergantung, yakni sampai digambarkan dalam bentuk wujud fisikal, seakan-akanlah bergantung dengan sesuatu ketika dicipta oleh Allah dan enggan turun ke bumi. Lalu ditanya oleh Allah Subhanahu wa taala, kenapa enggan turun ke bumi yang dengannya boleh terjalin silaturahim antar manusia? Ar-Rahim mengatakan kepada Allah Subhanahu wa taala, aku menuntut kepadamu ya Allah satu permintaan yang dengannya aku turun ke bumi. Maka kata Allah Subhanahu wa taala, apa permintaan kamu? Yani Ar-Rahim ini ketika dicipta meminta syarat. Walaupun pada hakikatnya tiada sesiapa berhak untuk meletakkan syarat kepada Allah karena Allah Tuhan. Tetapi komunikasi Ar-Rahim dengan Allah pada hakikatnya ingin menyampaikan message kepada manusia. Supaya manusia mengambil berat tentang Ar-Rahim sehingga beliau bunyi yang mana? Oke. Allah. Sehingga Ar-Rahim ketika dicipta oleh Allah dan enggan untuk turun ke bumi sehingga meminta syarat kepada Allah terlebih dahulu, tujuannya adalah untuk mengingatkan kepada manusia tentang hubungan tali silaturahim. Kata Ar-Rahim mengatakan, ya Allah, aku menuntut atau meminta kepada engkau satu permintaan. Kata Allah, apa permintaan itu? Kata Ar-Rahim mengatakan, aku mohon kepada engkau, siapa orang yang menyambung aku, sambunglah dia. Dan siapa orang yang putuskan aku, putuskan hubunganmu dengan dia. Itu permintaan silaturahim. Maka kata Allah Subhanahu wa taala mengatakan kepada silaturahim, Ar-Rahim mengatakan apa yang patut, yakni tuntutan itu. Kata Allah Subhanahu wa taala mengatakan, wahai Ar-Rahim, aku ciptakan kamu daripada namaku. Namanya Ar-Rahimu, daripada kata Ra, Ha, Mim. Itu bahagian daripada Ar-Rahman dan juga bahagian daripada nama Allah Ar-Rahim. Jadi silaturahim diambil namanya daripada dua nama Allah, Ar-Rahman dan juga Ar-Rahim. Allah berfirman, wahai Ar-Rahim, aku ciptakan kamu daripada namaku, Ar-Rahman dan juga Ar-Rahim. Tidakkah kamu puas hati? Aku akan sambung orang yang menyambung kamu, dan aku akan putuskan orang yang memutuskan pertalian kamu. Baru Ar-Rahim puas hati, dilepaskan, dan berlakulah hubungan tali silaturahim antara manusia. Di sini hadis qudsi tadi memberikan kepada kita penjelasan tentang bagaimana pertalian hubungan tali silaturahim. Hakikatnya pertalian hubungan kita dengan Allah, kita sebagai hamba dan Allah sebagai Tuhan, berkaitan dengan menunaikan hak Allah dengan menyambung tali silaturahim, yang kalau kita menyambungnya Allah akan sambungkan dengan kita, yang kalau kita memutuskan maka Allah akan putuskan juga. Hatta dia orang salat, hatta dia orang ahli ibadah,
Apa guna kepada ibadah seseorang kalau hubungannya dengan Allah putus? Karena memutuskan tali silaturrahim. Oleh sebab itu Allah mengancam melalui hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, la yadkhul jannata qati' rahim. Tak akan masuk surga orang yang memutuskan tali silaturrahim. Dalam riwayat yang lain, hatta meninggal di tengah-tengah Ka'bah. Idzan dalam hal ini silaturrahim adalah tali yang menghubungkan kita dengan Allah, sebab namanya diambil daripada nama Allah yang menyambung tali silaturrahim akan elok hubungannya dengan Allah Subhanahu wa taala. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjanjikan beberapa faidah dan fadilah kepada orang yang menyambung tali silaturrahim, khususnya kepada kaum kerabat yang memutuskan tali silaturrahim. Yang perlu kita fahami, menyambung tali silaturrahim ini bukan hanya kepada orang yang baik dengan kita, bukan hanya kepada orang yang menziarahi kita, tetapi hakikat silaturrahim itu adalah menyambung kepada kerabat yang ingin memutuskan hubungannya dengan kita. Itu silaturrahim. Sebab kita nak sambung, kalau dah sambung dah elok lah. Kalau nak menyambung kepada yang nak memutuskan, itu kita sambung. Laisal wasil bil mukafi, kata baginda Rasulullah. Bukan orang yang menyambung tali silaturrahim adalah orang yang dia membalas kebaikan orang yang berbuat baik. Dia berbuat baik, kita buat baik, itu wajarlah. Tapi orang yang menyambung tali silaturrahim adalah kepada orang yang memutuskan tali silaturrahim. Yang tak nak cakap dengan kita, kita ajak bercakap. Yang tak nak ziarah dengan kita, kita pergi ziarah. Yang tak tegur dengan kita, kita tegur kepada dia. Tak rugi pun, hanya perlu senyum saja, dan perlu keluar suara sahaja, dan perlu tahan emosi. Ya, cakap senang, tapi dah sampai kepada praktikalnya, muka tu dah lain macam. Allah. Kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tentang fadilah, keutamaan menyambung tali silaturrahim. Katanya, man arada an yumidda lahu fi umrihi wa yuwassi' lahu fi rizqihi falyattaqillaha wal yasil rahimah. Siapa orang yang ingin dipanjangkan umurnya, ingin panjang umur itu maksudnya barakah umurnya, dan ingin dimurahkan rezekinya atau diluaskan rezekinya, maka hendaklah dia bertakwa kepada Allah dan menyambung tali silaturrahim. Mana ada nikmat yang lebih baik daripada dua ini? Nikmat barakah umur, yakni umurnya barakah, panjang, sehat, tenang, tentram, aman, damai, tak ada problem dalam hidup. Bukankah itu hakikat kehidupan orang yang boleh tenang hati dan jiwanya? Kemudian dimurahkan rezekinya, rezeki yang berupa material, rezeki yang berupa spiritual, karena rezeki tidak hanya material sahaja. Iman rezeki, takwa rezeki, tawadhu rezeki, ikhlas rezeki, ibadah rezeki, itu juga bahagian daripada rezeki. Apalagi yang lebih bernilai bagi seseorang daripada rezeki yang diberikan kedua-duanya sekali, yang material dan juga spiritual. Apa kuncinya? Bertakwa kepada Allah dan menyambung tali silaturrahim. Oleh hada diletakkan pada ayat ini, setelah menyembah Allah, jangan menyekutukan Allah, berbuat baik kepada orang tua dan juga berbuat baik kepada kaum kerabat. Diletakkan kaum kerabat setelah orang tua. Seorang sahabat Nabi bernama Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu mempunyai istri namanya Zainab. Zainab, istri Abdullah bin Mas'ud, adalah seorang yang mempunyai harta. Satu hari Zainab ingin mengeluarkan zakat karena hartanya sudah mencapai kepada nisab. Maka kata Abdullah bin Mas'ud mengatakan, kamu daripada beri harta kamu kepada fakir miskin yang lain, baik engkau bagi kepada suamimu yang juga miskin.
Abdullah bin Mas'ud seorang yang susah. Ya, zahir dari segi materialnya susah, tapi bukan dia tak bekerja, bukan dia pemalas. Beliau seorang sahabat Nabi yang dikenali ahli dalam Al-Quran. Nabi bersabda, barang siapa yang ingin membaca Al-Quran persis seperti mana diturunkan oleh Allah, maka bacalah seperti bacaan Ibnu Ummi Abd, maksudnya Abdullah bin Mas'ud. Ini bacaannya macam Quran baru turun. Abdullah ibnu Mas'ud. Katanya beliau mengatakan, tidak ada satu ayat yang turun kepada Nabi, melainkan saya tahu di mana ayat itu turun dan dalam keadaan apa pada Nabi ketika ayat itu turun. Maksudnya sentiasa menemani Nabi pada banyak keadaan, sehingga tahu setiap ayat yang turun kepada Nabi. Dijadikan rujukan di dalam mengumpulkan Al-Quran di zaman Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq dan juga zaman Sayyidina Uthman bin Affan. Rujukan utamanya adalah Abdullah ibnu Mas'ud, salah seorang sahabat Nabi yang mempunyai tubuh badan yang pendek, yakni tidak seperti yang lainnya. Walaupun mempunyai tubuh badan yang pendek, hadir juga dalam peperangan bersama dengan baginda Rasulullah, walaupun dari segi fisikalnya adalah dia seorang yang pendek. Sehingga satu hari baginda Rasulullah SAW ketika melihat Abdullah bin Mas'ud panjat pokok ingin mengambil sesuatu, kemudian ada angin yang berhembus mengenai kepada kain yang dipakai oleh Abdullah bin Mas'ud, ternampak betisnya Abdullah bin Mas'ud yang kecil karena badannya kecil. Sahabat ketawa tengok betisnya Abdullah bin Mas'ud kecil. Kata Nabi, kenapa kamu ketawa? Adakah kamu tengok betisnya Abdullah bin Mas'ud yang kecil ini kamu ketawa? Naam ya Rasulullah, ya wahai Rasulullah. Kata Nabi, ini betis yang kecil lebih berat di sisi Allah berbandingkan kepada beratnya gunung Uhud. Sayyidina Abdullah ibnu Mas'ud banyak berkhidmat kepada Nabi, selalu bawa selipar Nabi. Kalau Nabi masuk ke dalam, buka selipar, seliparnya disimpan, diletakkan di lengannya di sini, masukkan tangan sini. Jadi kanan kirinya pegang selipar Nabi, supaya supaya dekatlah, supaya sentiasa ada. Selalu bawa tongkat Nabi dan selalu bawa tempat wudhunya Nabi. Yani macam bekas tuh, kalau Nabi berwudhu diambilkan air, Nabi wudhu daripada air itu. Yang bawa adalah Abdullah bin Mas'ud, private assistant kepada Nabi SAW. Seliparnya Nabi, tongkatnya Nabi, dan juga tempat wudhunya Nabi, siwaknya Nabi. Ini bahagian daripada adab dan akhlak para as-sahabah kepada Nabi dalam bentuk khidmat mereka kepada Nabi. Oleh sebab itu, bila mana kita melihat orang-orang yang berkhidmat kepada gurunya, itu bahagian daripada tunjuk ajar sahabat yang meniru, yang berkhidmat kepada Nabi. Jangan dianggap pelajar yang berkhidmat kepada guru macam diperhamba oleh gurunya. Ini nak berkhidmat kepada orang yang berdakwah di jalan Allah Subhanahu wa taala. Kalau hal itu akan dianggap diperhamba, maka kenapa Nabi membiarkan justru Abdullah bin Mas'ud dipuji oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam? Faham tuan? Abdullah bin Mas'ud punya istri namanya Zainab. Zainab seorang hartawan. Kata Abdullah bin Mas'ud, kamu kalau nak bagi zakat kepada orang lain, baik bagi kepada suamimu ini yang juga susah, termasuk golongan daripada asnaf. Maka kata Zainab mengatakan, kamu suami aku, mana boleh aku bagi zakat kepada seorang suami. Kata Abdullah bin Mas'ud, diperbolehkan. Yang tak boleh itu adalah zakat daripada suami kepada istri, karena tanggungan nafkah istri kepada suami tidak sebaliknya.
Tidak sebaliknya, maknanya bukanlah tanggungan istri nafkah terhadap suami. Faham tum? Maka kata Zainab mengatakan, aku kena pastikan dulu sah atau tidaknya kepada Rasulullah. Aku kena tanya dulu betul kata betul. Dan ini bahagian daripada dia bukan tak percaya dengan suaminya, tapi untuk memuaskan hati tentang keraguannya tentang masalah hukum, yang di situ ada Nabi yang menjadi penentu kepada hukum, maka Zainab datang dan merujuk langsung kepada Nabi yang ahli dan pakar dalam bidang ini. Maka baginda Rasulullah didatangi, dan ini bahagian daripada al-ihtiyat, yakni berhati-hati dalam mengambil hukum. Nah, bukan macam zaman kita sekarang ambil hukum dekat internet, masuk Google, nak cari hukum wanita ada dalam masjid, plak, banyak dah. Wanita haid maksudnya. Ada berapa? Ada sekian pendapat. Yang ini aku suka ini. Ini zaman kita punya sekarang ini adalah zaman orang cari pendapat yang dia nak. Ini aku tak suka aku. Ini aku tak suka. Dia ni nak ikut mazhab atau dirinya mazhab. Faham tu? Dalam banyak perkara apa yang dia masalah terus masuk dalam internet, lepas tu cari jawaban yang kena dengan dirinya. Tapi tidak rujuk kepada ahlinya. Ini problem kita punya zaman sekarang. Oleh sebab itu macam-macam timbul. Faham tu? Doa untuk arwah sampai tak sampai? Lah kita berpuluh-puluh tahun dekat sini baca tahlil arwah tak ada problem. Zaman sekarang je ada problem. Hanya beberapa tahun kebelakangan ini, ya daripada dulu kita punya generasi tiap malam Jumat baca tahlil, baca Yasin. Tak ada orang soal. Sekarang orang soal. Ya, berpuluh tahun tadi tak ada soal pasal apa? Pasal orang dulu banyak ikut ulama. Orang sekarang banyak ikut internet. Keluarkan tuh. Apa hukum? Keluarkan. Betul juga yang ini ya. Dia pula kasih hukum betul. Kualifikasi dirinya untuk menilai pendapat betul dan tak betul tuh siapa dia? Kita yang tengah baca dekat internet itu, adakah kita qualify untuk menilai pendapat ini betul tak betul, cocok tak cocok? Walaupun ini pendapat dirujukkan kepada ulama-ulama muktabar, ini satu hal. Tapi kita untuk menilai pendapat itu betul tak betul, adakah kita layak untuk menilai satu pendapat betul tak betul, kuat tak kuat? Ini kena dilihat sejauh mana dirinya menguasai selok belok tentang pengambilan hukum dan ijtihad. Saja ini selingan saja. Jadi Abdullah bin Mas'ud ketika memberitahukan kepada istrinya rujuk kepada Nabi SAW. Tujuannya apa? Untuk memastikan. Datang ke rumah baginda Rasulullah. Di rumah Nabi yang menjaga pintunya waktu itu adalah Bilal ibn Rabah. Dan terkadang as-sahabah volunteer menawarkan untuk menjaga pintu rumah Nabi kalau ada tetamu, supaya tak setiap saat orang itu mengganggu kepada Nabi. Jadi orang standby untuk menjaga privasi baginda Rasulullah. Waktu itu menjaga adalah Sayyidina Bilal ibn Rabah. Maka kata Zainab ketika berjumpa dengan Bilal ibn Rabah, mengatakan kepada Bilal, wahai Bilal, aku nak tanya soalan kepada Rasulullah, tolong kau sampaikan, tapi jangan bagi tahu kalau aku yang bertanya. Kata Zainab, ialah malulah nak cerita pasal nak bagi zakat kepada suaminya. Hal ini hal nampak macam hal yang menyentuh kepada marwah satu keluarga. Maka kata Zainab mengatakan, jangan kau beritahu kalau aku yang bertanya. Dalam hal ini dilihat bahwasanya waktu itu Zainab adalah
datang sendirian. Maka Bilal datang kepada Rasulullah dan bertanya, "Ya Rasulullah, ada seorang wanita di hadapan sana dan bertanya hukum istri memberikan zakatnya kepada suaminya." Kata Nabi, "Siapa perempuan itu?" Kata Bilal pun dah dipesan jangan bagi tahu. Tapi ini yang tanya Nabi. Kata Bilal mengatakan, "Ya Rasulullah, namanya Zainab." Tapi tak bagi tahu Zainab yang mana satu. Sebab Zainab pun di Madinah ini pun ramai. Nabi tanya balik, "Zainab yang mana satu?" Ayyuz Zayanib. Zainab yang mana satu? Di sini Bilal dah tak boleh lari dah. Katanya Zainab istrinya Abdullah bin Mas'ud. Bilal tunaikan permintaan Zainab dengan memberitahukan seorang perempuan yang tak ada bagi tahu siapa namanya pada awalnya lah. Tapi karena Nabi menyoal, maka tak boleh ada perkara yang disembunyikan oleh seseorang kalau disoal oleh Nabi SAW, walaupun dipesankan kepada orang lain untuk tidak memberitahukan kepada Nabi. Kalau Nabi yang tanya, kena dibagi tahu. Kalau satu hari ada seorang sahabat namanya Nuaiman. Nuaiman ini dia seorang sahabat Nabi yang kelakar sikit lah. Dia ada sebahagian orang yang sifatnya mengundang ketawa kepada orang lain. Bukan dibuat-buat, memang original macam tu. Sehingga satu hari ini dikacau oleh sahabat yang lain. Mereka pun kadang-kadang gurau juga sahabat. Kalau apa kata kita yakni kita bergurau dengan Nuaiman agar supaya dia melakukan sesuatu perbuatan. Apa itu? Ada satu kafilah datang daripada satu negeri, jumpa dengan Nabi di Madinah. Kemudian ontanya diikat di hadapan masjid Nabi. Kata sahabat yang duduk nak ganggu atau nak kacau kepada Nuaiman, katanya, "Nuaiman, kalau engkau sembelih onta ini, nanti kita akan pesta makan daging onta." Kata Nuaiman, "Kalau orang yang Tuan punya onta ini tahu aku yang menyembelih, macam mana? Nabi pasti ganti." "Betul ke?" kata Nuaiman. Kata sahabat yang lain mengatakan, "Ya, betul." Maka Nuaiman pun sembelih itu onta, bukan lembu, bukan kambing masih murah, ini onta. Dan dibiarkanlah di mana? Di hadapan, di tempat diletakkan itu onta. Nuaiman mengatakan, "Aku pergi sembunyi dulu, jangan bagi tahu di mana aku berada." Maka Nuaiman pun pergi lari, berjumpa dengan Miqdad ibn al-Aswad yang tengah menggali sesuatu untuk menanam ke atau untuk berbuat sesuatu macam lombong macam tu. Galian tu agak besar lah. Jumpa dengan Miqdad sedang menggali. Nuaiman berkata kepada Miqdad, "Hai Miqdad, bolehkah aku sembunyi dalam lombong kamu ini? Kalau ada orang tanya tentang aku, jangan bagi tahu aku sembunyi di dalam." Miqdad bin Aus mengatakan, "Okey." Pasal Miqdad pun kenal kepada Nuaiman yang suka bergurau. Orang yang punya onta tu keluar daripada tempat Nabi, nampak ontanya sudah disembelih. Maka dia pun berteriak, "Siapa sembelih siapa?" Nabi akhirnya keluar karena orang tuan punya onta ini pun dah kesusahan. Kemudian kata baginda Rasulullah yang nampak kepada sahabat yang duduk, "Siapa yang buat ini?" "Nuaiman ya Rasulullah." Kata dia, bagi tahu. Kalau Nuaiman yang buat, padahal pesan tadi jangan dibagi tahu. Nabi tanya, dibagi tahu. Di mana Nuaiman? Kalau pergi tepat arah ke sana, diikut oleh Nabi SAW. Nabi jumpa dengan Miqdad. Kata Miqdad ditanya oleh Nabi, "Hai Miqdad, kau nampak Nuaiman?" Kata Miqdad, "Tak nampak ya Rasulullah, tapi tangannya ke bawah macam ni." Maka Nabi panggil itu ditutup dengan macam dedaun lombong, itu akhirnya dibuka dan dimarah oleh Nabi SAW.
Kata Nu'aiman, ya Rasulullah, sebetulnya saya disuruh oleh fulan dan fulan untuk sembelih itu onta. Mereka mengatakan, kalau aku sembelih, engkau yang akan jamin itu onta untuk digantikan kepada tuan punya onta. Akhirnya Nabi gantikan itu onta kepada tuan punya onta. Beberapa waktu bila mana berlalu, kalau diingatkan benda ini kepada Nabi, Nabi gelak ketawa tentang perbuatan Nu'aiman. Fasyahid di sini perbuatan sahabat ketika ditanya oleh Nabi, mana Nu'aiman, diberitahu, walaupun Nu'aiman bagi tahu, jangan diberitahu. Kata Bilal ketika ditanya, Zainab yang mana satu? Dikatakan Zainab istri Abdullah ibnu Mas'ud. Kata baginda Rasulullah bagi tahu kepada dia dapat 2 pahala. Pahala zakat dan pahala menyambung tali silaturahim. Merujuk kepada hadis yang disebutkan oleh Nabi SAW, bersedekah kepada kaum kerabat adalah bersedekah dan menyambung tali silaturahim, yakni 2 pahala, pahala zakat, pahala sedekah, dan pahala menyambung tali silaturahim. Faham toh? Ini berkenaan dengan hubungan tali silaturahim dan diutamakan kaum kerabat yang lebih dekat berbandingkan kerabat yang jauh. Yang dekat dan yang lebih dekat diutamakan. Diutamakan dalam segala halnya, dalam pemberiannya, dalam penghormatannya, di dalam jemputannya, dalam walhasil dalam hal-hal kebaikan diutamakan kaum kerabat yang terdekat. Dalam hadis Nabi SAW beliau bersabda, al-muta'addi fis sadaqah kamani'iha. Orang yang melampaui batas dalam bersedekah, maka sama dengan dia tidak bersedekah. Maksud melampaui batas, maknanya orang jauh diberi, orang dekat tidak. Orang yang bukan kerabat diberi, kaum kerabat yang susah tidak. Ini macam dia tak bersedekah. Yakni tidak menggunakan cara yang tepat dalam bersedekah, bila mana mengabaikan orang yang terdekat yang lebih berhak untuk menerima sedekah. Yakni dalam ihsan, dalam kebaikan, dalam pemberian didahulukan kaum kerabat terdekat. Dalam sebuah sabda yang lain pula, yang berbicara tentang jiran, man kan yu'min billahi wal yawmil akhir falyukrim jarahu. Barang siapa yang beriman kepada Allah dan hari akhirat, hendaklah dia memuliakan jiran tetangganya. Berkata Nabi alaihi salatu wassalam, mazal Jibril yusini bil jar hatta khasyitu an yuwarrithahu. Malaikat Jibril terus menerus berpesan kepadaku supaya memuliakan jiran tetangga sampai aku bimbang kalau nanti jiran itu akan mewarisi jirannya. Yani hampir saja jiran itu, kata Nabi, hampir saja jiran itu menjadi ahli waris. Hampir saja jiran menjadi ahli waris karena kekerapan Jibril mengingatkan kepada Nabi jiran, sehingga kata Nabi hampir saja jiran itu menjadi ahli waris. yakni karena seperti mana ahli waris adalah orang yang terdekat daripada kerabat, dan kerabat ini tak semuanya ahli waris, hanya kerabat terdekat sahaja yang menjadi ahli waris. Karena besarnya dan dekatnya jiran dengan jirannya, sampai kata Nabi, aku khawatir jirannya akan jadi ahli waris karena terlalu dekat dan beratnya hak jiran. Kejiranan di sini baik jiran rumah dengan rumah, bilik office dengan bilik sebelah, teman dengan temannya, sebangku, semeja. Itu bahagian daripada kejiranan secara meluas. Walaupun intinya kepada kejiranan itu adalah rumah dengan rumah, tapi diluaskan maknanya termasuk ruang kita bekerja dengan ruang sebelah. Jangan mengganggu jiran sebelah dalam tempat kerja kita, karena itu adalah jiran kita juga. Al-Imam Abu Hanifah An-Nu'man, Imam Madhab Ahli Sunnah yang pertama dalam fiqh, yaitu Al-Imam Abu Hanifah Nu'man bin Thabit. Nama Imam Abu Hanifah Nu'man bin Thabit. Abu Hanifah mempunyai jiran yang pemabuk.
setiap malam menyanyi dengan menggunakan alat musiknya sambil dalam keadaan mabuk. Suara nyanyiannya didengar ke rumah Imam Abu Hanifah. Yang yang membikin sangat mengganggu, menyanyinya time sleeping, ya, time malam itu baru dia menyanyi. Time orang nak tidur. Dan lagunya adalah adha'uni, nyanyian itu memberi ungkapan tentang sikap orang terhadap dirinya. Orang ini adha'uni, membiarkan aku, mengucilkan aku, tak pedulikan aku. Falhasil entah daripada mana itu lagu dia buat sendiri ke. Falhasil setiap malam Al-Imam Abu Hanifah dengar lagu itu sehingga aku hafal bait-bait lagu itu. Karena terlalu kerapnya hari-hari dia menyanyi lagu itu. Sampai satu hari Imam Abu Hanifah tak dengar lagi lagu itu. Kemana orang itu dah tak menyanyi lagi dah. Kalau kita yang jadi Imam Abu Hanifah masa itu, kita menjiran dah tak mengganggu, alhamdulillah. Kalau boleh jangan muncul lagi itu suara. Al-Imam Abu Hanifah suruh anak muridnya cari tahu kenapa si fulan itu tak menyanyi. Dapat tahu kalau si fulan itu ditangkap oleh polis, masuk penjara disebabkan karena mabuk di jalan. Falhasil satu pelanggaran yang dibuat olehnya sehingga ditangkap oleh polis dan dipenjarakan. Kata Imam Abu Hanifah mengatakan, jom kita pergi jumpa dengan penguasa negeri Kufah, yakni Datuk Bandar kot mungkin. Datang ke tempat Datuk Bandar Kufah. Datuk Bandar Kufah mendengar yang datang Imam Abu Hanifah, maka dia menyangka ini mesti hal penting. Tak ada Imam Abu Hanifah datang pergi tempat aku ini, yakni tak pernah datang kecuali hal-hal yang mustahak sangat. Tak ada kepentingan yang melibatkan kepada dirinya untuk hal keduniaan. Maka Datuk Bandar pun pakai baju bagus-bagus, jumpa dengan Imam Abu Hanifah. Katanya, apa hajat imam datang? Katanya, aku mendengar bahwasanya ada seorang nama Fulan bin Fulan dan dia jiran aku yang engkau tangkap dan masukkan dalam penjara. Aku mohon engkau supaya lepaskan dia. Kata Bandar itu, engkau datang untuk itu je ke? Ya, aku datang untuk itu saja. Dia kan pemabuk. Tak, yakni orang yang hina, banyak melakukan mungkar. Tak boleh engkau hantarkan anak murid engkau yang datang kepada aku supaya aku dapat membebaskan, tapi engkau sendiri datang. Aku sendiri kena datang disebabkan kerana Nabi bersabda, barang siapa yang beriman kepada Allah dan hari akhirat, maka hendaklah berbuat baik kepada jirannya. Ini jiran aku kena berbuat baik kepada dia. Kata Datuk Bandar itu, aku bebaskan dia dan sesiapa saja yang aku tangkap hari ini karena syafaat engkau kepada si pemabuk tu. Yakni penjenayah yang ditangkap pada hari itu juga dibebaskan. Yakni dibebaskan maksudnya diberi peringatan, dimaafkan pada kali itu untuk tidak berbuat hal yang lain. Maka itu jiran yang pemabuk tadi jumpa dengan Imam Abu Hanifah, maaf kalau aku mengganggu kepada engkau tiap malam dengan nyanyian aku. Kata Imam Abu Hanifah, ya, dalam nyanyian kamu katakan orang tak pedulikan aku, orang tak hiraukan aku. Sekarang nyanyian kamu itu betul atau tak betul? Aku peduli kepada engkau, aku tolong kepada engkau. Katanya dia pun malu juga. Kalau akhirnya dia insaf nak belajar kepada Imam Abu Hanifah dan menjadi salah seorang besar ulama di Kufah. Daripada pemabuk menjadi ulama, disebabkan hak kejiranan ditunda. Faham toh? Jadi jiran itu bukan hanya kita berbuat baik kepada dia, tapi sabar dengan kerenah jiran. Itu hak kejiranan juga. Agaknya kalau jiran itu jiran kita menyanyi hari-hari malam-malam macam tu, apa kita buat agaknya? Paling tidak kita report polis.
Kalau tidak pun kita doakan mudah-mudahan bisu mulutnya tak bercakap. Subhanallah, setiap kita berhadapan dengan sesuatu yang mencabar kita punya emosi, di situ Allah tunjukkan kekurangan dan kelemahan kita. Hatta kita nampak kita macam elok jo, hari-hari berbuat baik, taat jo, tapi bila mana berhadapan dengan sesuatu yang mencabar emosi, di situ kita akan tahu sejauh mana baiknya kita ini di sisi Allah. Dan tidak ada seseorang yang merasa sempurna dalam perbuatannya, melainkan akan ditunjukkan oleh Allah kelemahannya bagi mereka yang mahu mengenali kelemahan diri. Yang tak mau, ya tetap dia akan tengok dirinya perfect. Hal berkenaan dengan jiran. Tiada sempurna pertalian silaturahim dan berbuat kebajikan kepada jiran tetangga, melainkan dengan menahan diri dari suka menyakiti mereka. Ini satu hal, menahan diri daripada menyakiti mereka. Yang kedua, serta bersabar atas penyusahan mereka terhadap diri kita. Kita tak ganggu jiran, pada masa yang sama kita sabar dengan kerana jiran. Usaha perlulah dibagi tahu, diingatkan, dinasihati, tapi tidak sampai kepada tindakan yang kasar. Kemudian berbuat segala macam yang baik sedaya upaya kepada mereka. Nabi SAW bersabda, "Laisal wasil bil mukafi, innamal wasilu alladhi idza qata'at rahimuhu wasalaha." Bukan penghubung silaturahim itu dengan membalas kebaikannya, tetapi penghubung silaturahim itu apabila dia diputuskan tali hubungan itu, dia malah menyambungkannya. Itu orang yang dikatakan menyambung tali silaturahim. Datang seorang mengadu kepada Nabi SAW. Katanya, Rasulullah, aku ini ada family. Setiap aku berbuat baik kepada dia, dia buat jahat kepada aku. Aku berkata baik kepada dia, dia berkata jahat kepada aku. Setiap kali aku tunjuk baik, mereka lagi tunjuk tak baik. Macam mana nak buat? Kadang-kadang kita pun berhadapan dengan hal yang sedemikian. Kata baginda Rasulullah SAW mengatakan kepada dia, kalau kamu kekal berada dalam keadaan demikian, yakni tetap kamu menunjukkan kebaikan walaupun mereka menunjukkan sebaliknya, maka seakan-akan engkau melempar debu kepada wajahnya. Maksudnya apa? Mereka tetap hina dengan perbuatan mereka dan engkau tetap mulia dengan perbuatan engkau. Jadi di sini ada satu penghadang di dalam kita menyikapi family yang bikin hal, yang bikin kerenah, yang selalu menunjukkan sikap yang tidak baik. Penghadangnya adalah jangan tengok perbuatan mereka. Tutup tirai yang mengingatkan perbuatan mereka kepada kita. Tapi buka tirai apa yang kita dapat daripada Allah dengan sikap kita kepada dia berkekalan macam tu. Dan yang amat mencabar kepada seseorang bila mana berhadapan dengan keluarga, family yang seperti ini adalah tercabar marwahnya, izzahnya, seakan-akan kita ini menghina. Kita macam dipijak. Orang kata ya. Jadi kalau sudah kalimat senang dia pijak kepala aku. Di sini emosi main. Aku dah bagi, aku dah ini, aku dah buat banyak, aku dia tunjuk dah apa dia buat. Sehingga dengan dihantui oleh hawa nafsunya sendiri, dia pun pada akhirnya akan memutuskan tali silaturahim juga. Kata Nabi, kalau kamu kekal dengan perbuatan kamu berbuat baik kepada kerabat kamu, walaupun mereka berbuat jahat, seakan-akan engkau lempar debu pada wajah mereka. Yakni mereka tetap hina dengan perbuatan mereka dan engkau mulia dengan sikap kau.
Nabi SAW berkata lagi, wattinu anfusakum ala an tuhsinu ila man ahsana idza ahsana an-nasu wa la tusi'u idza asa'u. Biasakan diri kamu untuk berbuat baik apabila ada orang berbuat baik kepada kamu, dan janganlah sekali-kali kamu berbuat jahat kepada sesiapapun jika mereka berbuat jahat kepada kamu. Yakni tetap kita punya sikap baik hatta kepada orang yang berbuat tidak baik. Wala tastawi al-hasanatu wala as-sayyi'ah idfa' billati hiya ahsan fa idzal ladzi bainaka wa bainahu adawatun ka'annahu waliyyun hamim. Tidak sama perbuatan baik dan perbuatan jahat. Balaslah kepada orang dengan yang terbaik. Kalau ada permasalahan antara kamu dengan orang lain, seakan-akan dia sahabat rapat, walaupun berhadapan dengan orang yang kita tak sehaluan dengan dia. Apapun permasalahan kita dengan orang Islam, masih terikat kita dengannya persaudaraan. Al-Muslim akhul Muslim, orang Islam saudara dengan orang Islam. Hatta dia penipu, hatta dia ambil duit kita, hatta dia pencuri, hatta dia buat hal, selagi dia Islam, tak ada sesiapa yang berhak untuk nak mengeluarkan dia daripada ikatan kita sebagai saudara. Ialah dia punya perbuatan dia akan tanggung. Faham dong? Perihal cinta dan benci kerana Allah Subhanahu wa taala, muka surat 143. Cinta dan benci kerana Allah. Wahai saudaraku, kata Imam Al-Haddad, hendaklah Anda bila mencintai seseorang atau membencinya kerana Allah taala. Wahai saudaraku, hendaklah Anda bila mencintai seseorang atau membencinya kerana Allah Ta'ala. Kerana yang demikian itu termasuk seteguh-teguh tonggak iman. Sabda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, afdalul a'mali al-hubbu fillah wal bughdhu fillahi ta'ala. Seutama-utama amalan ialah mencintai kerana Allah dan membenci pun kerana Allah. Apa maksud cinta kerana Allah dan benci kerana Allah? Kata beliau mengatakan, jadi jika Anda mencintai seorang hamba yang taat, Anda mencintainya kerana dia seorang yang mentaati Allah. Dan begitu juga jika Anda membenci seseorang yang suka membuat maksiat, Anda membencinya kerana dia membuat maksiat terhadap Allah Ta'ala, bukan kerana sebab-sebab yang lain. Perbuatan taat adalah perbuatan yang disukai oleh Allah. Dan tentunya orang yang berbuat juga disukai oleh Allah. Innallaha idza ahabba 'abdan hubbiba ilaihil ma'ruf. Allah bila mana cinta kepada hamba, hamba itu dipersenangkan kepada kebaikan untuk berbuat baik. Coba ayatnya. Allah bila mana cinta kepada hamba, hamba akan dipersenangkan kepada kebaikan dan dia berbuat baik. Sehingga di sini hamba itu disukai oleh Allah dan akan dipersenangkan kepada kebaikan untuk berbuat kebaikan. Jadi dicintainya karena dia berbuat baik. Sebaliknya pun sama. Orang yang dibenci oleh Allah karena berbuat dia maksiat. Yang perbuatan maksiat itu dibenci oleh Allah, pelakunya juga dibenci oleh Allah. Sehingga bila mana orang yang berbuat maksiat bertaubat, berbuat taat, maka dia berubah daripada orang yang dibenci oleh Allah, dicinta oleh Allah karena perbuatan taatnya. Yang awalnya dibenci karena perbuatan maksiatnya. Sebaliknya pun sama.
Orang yang awalnya berbuat taat, bila mana dia berubah dengan berbuat maksiat, awalnya dicinta karena perbuatan taatnya, yang kedua dibenci karena perbuatan maksiatnya. Maka di dalam hal ini, cinta dan benci kepada orang bukan terkait kepada zat orang itu, kepada individu orang itu, tetapi kepada perbuatan orang itu. Dan perbuatan baik ini adalah yang menyebabkan kita perlu untuk cinta kepada orang berbuat baik, walaupun perbuatan baik itu bukan ditujukan kepada kita. Bukan karena dia suka bersedekah kepada kita, kita sayang kepada dia. Itu wajar. Al-insan jubila ala hubbi man ahsana ilaih. Manusia ini tabiatnya suka kepada orang yang berbuat baik kepada dirinya. Itu wajar, natural, fitrah. Tapi kecintaan kepada orang karena Allah, karena orang itu berbuat taat di jalan Allah, walaupun perbuatan taatnya tak ada kaitan langsung dengan kita. Mungkin orang itu hidup di mana Allahu alam, tapi kerjanya suka bersedekah, suka mengajar, suka berzikir, suka menyampaikan nasihat, walhasil tak ada kaitan langsung dengan kita. Mungkin orang itu berbuat baik kepada orang lain, bukan kepada kita. Tapi kita suka kepada dia, walaupun kita tak kenal. Apa sebab? Sebab dia berbuat perbuatan yang disukai oleh Allah Subhanahu wa taala. Sehingga perbuatan cinta kepada orang karena Allah dan benci kepada orang karena Allah adalah meniru perbuatan Allah yang suka kepada hamba kalau berbuat taat dan tidak suka kepada hamba bila mana berbuat maksiat. Oleh sebab itu dikatakan, inna min awthaq ural iman al-hubbu fillah wal bughdhu fillah. Sesungguhnya perbuatan yang amat mengeratkan tali iman adalah cinta karena Allah dan benci karena Allah. Sehingga dijadikan oleh Nabi yang menguatkan tali iman adalah cinta karena Allah dan benci karena Allah. Sehingga perbuatan itu menjadi sebab kekuatan iman. Apa sebab? Sebab yang kita lakukan meniru perbuatannya Allah kepada orang yang dicintai karena perbuatan baiknya dan orang yang dibenci karena perbuatan maksiatnya. Dan perlu diingati, kita suka kepada orang lain bukan karena orang itu berbuat baik kepada kita, tapi karena perbuatan baik dan taatnya kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Kalau ada orang berbuat baik kepada kita, tapi hari-hari dia berbuat maksiat kepada Allah, adakah kita akan mencintai kepada dia? Kedudukan orang yang bermaksiat kepada Allah adalah dibenci oleh Allah. Kita pun membenci perbuatannya, bukan membenci orangnya. Yani ketika orang itu dibenci semata-mata bukan karena orangnya, tapi karena perbuatannya. Dan orang itu ketika disukai karena perbuatannya, bukan karena orangnya. Sehingga bila mana melihat kepada orang yang kita sayang, keluarga, atau orang selalu berbuat baik kepada kita, tapi dia banyak berbuat maksiat, minum dan macam-macam berbuat mungkar, rasa sayang kita kepada dia secara fitrah dan naluri bercampur dengan perintah untuk membenci orang karena perbuatan derhakanya kepada Allah. Di sini bertembung antara cinta fitrah dengan taklif untuk membenci perbuatan orang yang dibenci oleh Allah. Yang mesti didahulukan adalah perintah daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Tetapi bukan membenci terus kita tak bercakap, tak hubungan dengan dia. Tak, bukan arti kita benci kepada orang, kita tak buka pintu kepada dia, kita muka masam kepada dia, kita maki kepada, bukan itu benci kepada orang. Kebencian karena Allah Subhanahu wa ta'ala, karena perbuatan memaki pun dosa. Jadi apa makna nak membenci orang karena Allah Subhanahu wa ta'ala? Adalah berusaha untuk menginsafkan orang itu daripada perbuatan maksiatnya. Dinasihati, ditegur, diingatkan dengan segala cara
itu arti benci karena Allah Subhanahu wa taala, bukan nak marah-marah kepada orang yang kita benci karena Allah Subhanahu wa taala. Bila Anda tiada merasa dalam dirimu ada semacam kecintaan kepada orang-orang yang membuat kebaikan karena diri mereka memang baik, dan semacam kebencian terhadap orang-orang yang membuat kejahatan karena diri mereka memang jahat, maka ketahuilah bahwa Anda masih lemah keimanannya. Yani kalau dalam hati ini tak seronok tengok orang berbuat taat, dan dalam hati ini tak tergores bila mana orang berbuat maksiat, maka hati ini belum sempurna imannya. Apa sebab? Syariat Allah ditegakkan, dia tak senang, dia tak happy. Ini syariat Allah tengah ditegakkan, dia mesti happy. Syariat Allah diabaikan, dinodai, dia tak tergores. Maka dalam hal ini perlu ada merasa tidak suka bila mana ada syariat Allah diabaikan, dan perlu kita gembira bila mana syariat Allah ditegakkan. Pergauli sahabat yang baik. Hendaklah Anda mencari dalam satu peristiwa dahulu di zaman baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ada 3 orang sahabat Nabi, salah satunya Ka'ab bin Malik, melakukan satu pelanggaran, dan pelanggarannya pelanggaran yang besar. Apa itu pelanggarannya? Tidak ikut perintah Nabi untuk join dalam peperangan Tabuk, peperangan yang terakhir. Ramai yang tidak ikut dalam peperangan itu daripada kalangan munafikin, dan ada 3 orang daripada sahabat Nabi yang bukan munafik, sahabat Nabi yang baik. Falhasil, ringkas cerita, dia ada sebab-sebab yang tak boleh diterima. Sebab itu untuk mengizinkan dia tidak ikut dalam peperangan. Maka ketika datang kepada Rasulullah ditanya, kenapa kamu tidak ikut perang? Ya Rasulullah, aku tak ada uzur. Kata Nabi, kalau begitu tunggu hukuman dari Allah. Perbuatannya salah, perbuatannya tak disukai oleh Allah. Turun perintah Allah kepada Nabi SAW, melarang kepada para sahabat untuk bercakap dengan dia. Sehingga Ka'ab bin Malik dan 2 orang lagi yang lain hidup di Madinah, tak seorang pun bercakap. Kata Ka'ab bin Malik, aku rapat dengan 1 orang kerabatnya, rapat sangat. Tetapi kerabat aku ini tidak pandang aku, tidak bercakap kepada aku. Dulunya dia rapat sangat, kerabat. Ya, ada arahan daripada Allah melalui Rasulullah. Karena perbuatan yang tidak disukai oleh Allah Subhanahu wa taala, sehingga Ka'ab bin Malik waktu itu dipulaukan di kota Madinah. Dan ini bahagian daripada satu tarbiyah yang kalau dikupas satu demi satu hikmah di sebalik kejadian ini, kita akan mendapatkan satu solusi kepada permasalahan yang terjadi di tengah-tengah masyarakat, dan akan mencipta masyarakat yang harmoni. Walaupun nampaknya macam mana dia dipulaukan, tak ada orang bercakap. Ya, kalau kita tengok daripada zahirnya seperti itu, macam orang pergi ke hospital kena kena ditahan di ward. Contohnya orang yang operate katarak. Contohnya, kata dokter tak boleh kena matahari, tak boleh kena cahaya. Agaknya orang yang sempat operate itu, aku nak tengok matahari. Dokter itu ketika halang dia pas hari pertama kena tutup dia punya mata. Dokter itu kejam atau nak kasih baik mata orang itu. Dalam sakit saja kita tahu dokter buat yang terbaik untuk kebaikan orang, ya terpulang orang itu nak buat macam mana. Nabi ingin mengobati penyakit masyarakat, penyakit manusia, penyakit akhlak yang dokter pun tak boleh kasih sembuh. Mungkin dokternya pun punya penyakit akhlak juga. Ubatnya ada kepada Nabi SAW. Penyakit masyarakat pun macam itu. Kata Nabi, jangan ada orang bercakap.
Ka'ab bin Malik karena pergi ke pasar, jumpa dengan kerabatnya itu yang sedang berniaga. Dia kalau berbicara tak dipandang. Ya. Kalau nak melayan belian hanya beli macam itu saja, tak dipandang pun. Kalau katanya engkau kan kawan aku, engkau tak tahu ke kalau aku ini adalah orang yang cinta kepada Nabi, kata Ka'ab bin Malik. Kata sahabatnya itu, kawannya sambil tidak memandang, aku tak tahu. Dan dalam hal ini perbuatan yang salah pada ketika itu, walaupun awalnya orang itu mempunyai hubungan kerabat yang begitu baik, tapi karena perbuatan yang dimurka oleh Allah dilakukan oleh seseorang, dalam hal ini kawannya kena mengambil tindakan untuk menegur kepadanya. Sampai pada akhirnya beberapa hari turun firman Allah Subhanahu wa taala dalam surat At-Taubah. Dalam surat At-Taubah, wa 'ala thalathatil ladzina khulifu. Dan kepada 3 orang sahabat Nabi yang dia tak ikut dalam peperangan, sehingga ketika dihukum hatta idza dhaqat 'alaihimul ardu bima rahubat, yakni jiwanya sempit dengan dipulaukan daripada kawannya sendiri, daripada kerabatnya sendiri. Kemudian datanglah pengampunan dan maaf daripada Allah Subhanahu wa taala. Syuf, 3 orang tadi buat salahnya satu, manfaatnya kepada umat sepanjang zaman dengan diturunkan ayat Al-Qur'anul Karim untuk 3 orang itu dipuji oleh Allah di dalam Al-Qur'an, daripada seorang yang berbuat maksiat dan dosa besar menjadi orang yang dipuji oleh Allah karena insafnya, karena bertaubat kepada Allah, karena dia kembali ke jalan yang benar dan berani menanggung resiko dengan tidak berdusta kepada Nabi SAW, walaupun mendapat peluang untuk berdusta, tapi tidak berdusta. Dipuji kejujurannya, ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa kunu ma'as-shadiqin. Wahai orang beriman, bertakwalah kamu kepada Allah dan jadilah bersama dengan orang-orang yang jujur. 3 orang ini contoh. Hai, 3 orang yang melakukan pelanggaran, ya, pelanggarannya sudah selesai, hukumannya sudah diberikan. Dia melakukan pelanggaran dan kita tidak suka kepada pelanggaran itu, dan kita pun sudah hukum kepada dia, yakni tak sukanya kepada dia bukan karena orangnya, tapi karena pelanggarannya. Tengok bagaimana ketika orang berbuat pelanggaran tadi yang awalnya tidak disukai dan dihukum, setelah diterima oleh Allah menjadi orang yang dimuliakan oleh Nabi, bahkan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, yang tertera sifat mereka di dalam Al-Qur'an dan dibaca hingga hari ini. Fahim tum? Dan di sini kita memahami tentang bagaimana menghadapi seseorang karena perbuatannya. Pergauli sahabat yang baik. 11:40. Hendaklah Anda mencari teman-teman yang baik dan menjauhkan diri dari orang-orang yang jahat. Sentiasa duduk bersama-sama orang-orang yang saleh, tidak mendekati orang-orang yang zalim. Rasulullah SAW telah bersabda dalam hal ini, amrul mar'i ala amri dini khalilihi falyanzur ahadukum man yukhalil. Perkara seseorang itu tergantung kepada perkara temannya, maka hendaklah seseorang itu memilih siapa yang patut dijadikan teman. Sabda baginda Rasulullah SAW, al-jalisus salih khairun minal wahdah, wal wahdatu khairun minal jalisis su'. Teman duduk yang saleh adalah lebih baik daripada duduk bersendirian. Dan duduk bersendirian, beruzlah maksudnya, adalah lebih baik berbandingkan berteman dengan orang yang jahat. Mana lebih baik kita duduk rumah tak keluar, berbandingkan kita berkawan dengan kawan yang tak baik? Duduk rumah jangan keluar. Berbandingkan dengan berkawan dengan orang yang tak baik, kasih rosak akhlak kita, rosak iman kita, rosak keyakinan kita, rosak perbuatan kita, rosak tutur kata kita. Apa sebab? Berteman dengan teman yang tidak baik. Ada penyakit yang menular, penyakit perangai namanya. Dia penyakit itu bukan hanya penyakit flu saja menular. Penyakit perangai pun menular. Kita kalau duduk dengan orang yang gila bola sepak, contoh, hari-hari bola sepak, bola sepak, bola sepak, bola sepak, sehingga di mana-mana kita akan bercakap bola sepak. Bukan tak boleh main bola sepak, tak ya. Tapi pembahasan yang akan terjadi kepada orang yang menjadi peminat berlebihan tentang satu perkara
dia akan terbawa dengan teman yang berkawan dengannya. Kalau orang berteman dengan orang yang suka bercakap tentang perkara isu tertentu, tentang politik, tentang ekonomi, hari-hari ya cakap itu saja. Sama juga kalau kita berkawan dengan orang yang baik, orang yang taat, kita pun akan terpengaruh dengan perbuatannya juga. Oleh sebab itu Nabi bersabda, tengok kamu kepada siapa kamu berkawan. Kata baginda Rasulullah SAW dalam hadis, Nabi memberikan perumpamaan orang yang berteman dengan kawan yang baik umpama orang yang pergi kedai minyak wangi, dan orang yang berkawan dengan orang yang jahat, umpama yang buruk perangainya, umpama orang yang pergi ke kedai welding. Pergi kedai minyak wangi, mungkin dapat wanginya, dapat sikit, atau dapat hadiah minyak wanginya. Kurang-kurang dapat wangi. Berkawan dengan orang yang pergi ke masjid, yang suka hadir majlis ta'lim, yang suka berbuat baik, orang akan kata, oh ini kawan si fulan tuh. Dia akan kena tempiasnya juga. Tapi orang berkawan dengan orang tak baik, umpama orang pergi kedai welding, kalau mungkin terkena kotornya, baunya tak baik, kemudian mungkin terlubang pun kita punya baju karena percikan daripada api, yakni akan terkesan pun hatta kita orang baik. Kalau sentiasa duduk berkawan dengan orang yang tak baik, maka akan terkena tempias tidak baiknya perbuatan teman yang kita duduk dengannya. Pepatah mengatakan man jalas janas. Orang yang dia duduk dengan seseorang, dia akan menjiwai jiwa orang itu. Kita ini berteman, imma kita mampu mempengaruhi atau kita dipengaruhi. Bila mana kita mampu mempengaruhi, maka pengaruhi orang yang duduk dengan kita dengan kebaikan karena kita orang baik. Tapi kalau kita tidak mampu mempengaruhi, maka jangan duduk dengan orang yang boleh mempengaruhi kepada kita untuk hal-hal yang tidak baik. Lihatlah dalam hadis Nabi SAW tentang masalah teman. Al-mar'u ala dini khalilih falyanzur ahadukum man yukhalil. Dan ketahuilah bahwa bercampur gaul dengan orang-orang yang baik serta duduk bersama dengan mereka akan menanam ke dalam hati kecintaan kepada kebaikan serta membantu untuk mengamalkan kebaikan. Sebaliknya, bahwa bercampur gaul dengan orang-orang yang jahat serta duduk melakukan apa yang mereka buat akan menyebabkan kecintaan kepada kejahatan serta mencintai perlakuan yang jahat pula. Sebab sesiapa yang mencampuri suatu kaum niscaya akan timbul perasaan cinta kepada mereka, tidak kira mereka itu baik atau jahat. Dan seseorang manusia itu akan kekal dengan siapa yang dicintainya baik di dunia maupun di al-akhirat. Kata baginda Rasulullah SAW, al-mar'u ma'aman ahab. Seseorang itu akan bersama dengan orang yang ia cinta di dunia, di barzakh dan juga di al-akhirat. Seorang badui datang kepada Rasulullah dan bertanya, ya Rasulullah, al-mar'u yuhibbul qawma wa lam yalhaq bihim. Wahai Rasulullah, ada satu kaum suka kepada kaum lain yang baik, tapi kaum yang suka ini amalnya tak sama dengan kaum yang baik itu, yakni amal baiknya tak selevel, yang lain lebih tinggi. Kata Nabi, yang cinta kepada orang yang baik akan diangkat derajatnya bersama dengan orang yang baik. Sehingga perbuatan suka kepada orang yang baik dan duduk dengan mereka boleh mengangkat derajat orang yang mencintai sama level dengan orang yang baik tadi. Tapi kena pastikan siapa kita duduk dengannya. Selalu berbelas kasihan kepada hamba Allah Subhanahu wa ta'ala. Saya ingat, saya akhiri sampai ini. Dan hendaklah anda bersifat rahmat kepada hamba-hamba Allah dan menaruh belas kasihan terhadap semua makhluk Allah.
Jadilah anda sebagai orang yang pengasih dan pembelas, peramah dan sentiasa berlapang dada. Jangan jadi seorang yang keras hati dan kasar budi, jahat tidak peduli. Rasulullah SAW telah bersabda, "Innama yarhamullahu min ibadihi ar-ruhama, man la yarham la yurham." Hanya saja Allah akan merahmati siapa yang bersifat perahmat di antara para hambanya. Siapa yang tidak merahmati, tiada akan dirahmati. Sabda beliau yang lain, "Al-mu'minu alufun ma'luf, wala khaira fi man la ya'laf, wala yu'laf." Seorang mukmin itu lembut dan tidak garang, dan tiada guna pada orang yang garang dan tidak berlembut. Wallahu ta'ala a'lam bissawab. Kita sambung yang lainnya pada kelas yang akan datang, menyikapi kepada orang yang jahil dan seterusnya. Nak sambung, suasana agak panas sedikit ini. Dah banyak berkipas ini. Mohon doa untuk Irfan Mustaqim bin Zulkarnain insyaallah. Nurul Batisha binti Rozamri yang sedang menduduki pemeriksaan SPM insyaallah. Mudah-mudahan berjaya, dimudahkan untuk menjawab soalan dan dapat nilai yang bagus insyaallah, dan juga mendapat manfaat daripada ilmu yang dia belajar insyaallah, dan juga seluruh anak-anak kita dan semua pelajar yang menduduki peperiksaan SPM. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala berikan taufik dan hidayah kepada mereka insyaallah. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan wasi'a wa amalan mutaqabbala. Allahumma inna nas'aluka fi'lal khairat wa tarakal munkarat wa hubbal masakin. Wa idza aradta biqaumin fitnatan faqbidna ghaira maftunin. Allahumma qsim lana min khashyatika ma tahulu bihi bainana wa bain ma'siyatik, wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannatak, wa min al-yaqin ma tuhawwinu bihi alaina masa'ib ad-dunya. Allahumma inna nas'aluka min al-khairi kullihi ajili wa ajilihi ma 'alimna minhu wa ma lam na'lam, wa na'udzu bika min asy-syarri kullihi ajilihi wa ajilihi ma 'alimna minhu wa ma lam na'lam. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Ya muqallibal qulub wal absar tsabbit qulubana ala dinik. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar wa adkhilna al jannata mal abrar ya aziz ya ghafar min ghairi sabiqati adzab wala itab wala fitnah wala hisab wala tawbih wala iqab bi rahmatika arhamar rahimin. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin bi sirril Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul 'alim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Da'wahum fiha subhanakallahumma wa tahiyatuhum fiha salam wa akhiru da'wahum alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.